bia tu chun Pathian bia vun i hrawm ṭi u si ti ka duhmi cu Khrihfa nun hi a phumi nun ma si hruh nun dah si timi hi van i zoh ṭi ṭhan tuah hna u sih law. Voikhat cu Australia kha kumthar ah thla hnih ka va caam i cu ahcun ngakchia pa te nih hin a kan a ka timi cu usai lo kannih hi ka zoh tikah hin ti Laimi tampi hi kan biakmi hi zeiset dah si a hmaanmi a si maw si lo biatak a si maw si lo ti si loin nu le pa nih Pathian an biak ve sawsawh caah Pathian a biami kan simi hi kei cu ka duh lo. Kan nu le kan pa nih khin phundang a chim siah cun kan thluak hi a kan ṭawl i biahmaan a si le si lo zongah biahmaan a va si lo zongah nu le pa nih kan tuah ve caah nan tuah ve awk a si ti hi ka lawhter e mate cu thazaang van ka pe tuah law kan zumhnak hi a hmaannak tette hi van ka piah tuah timi hi a van chim. Cu a chimnak a ruang cu zeidah cang ti si ahcun Australia lei ram khi nu le pa khi US nakin Pathian an duh deuh tiah ka hmuh. Thla an cam ning Pathian an ṭam hal ning ka hmuh tikah cu lakah a pa hi a rian bak a kal tak i free evangelist in ka vak lai tiah te. Bawipa nih a ka auh. Cucun nu farual hna nan ka amen bak a hau, nan ka amen si ahcun inn le lo hi kan zuar lai, apartment ah kan i ṭhial lai, vawlei cung khuasak tintuknak le cun hawi tluk kan sa ti lai lo, nan ka amen maw ti tikah nu nih cun amen. Nan kha a fapa nih khan amen kho lo. A ruang cu hawi dang cu inn le lo ṭha an ngei, a pa rian an ṭuan tikah motorka ṭha zong an cawkpiak khawh, a duhmi thil khi an cawkpiak khawh. Anih cu cu dirhmun ah a si ti lo tikah amah nih a ruahmi cu ka pa hi khi phundang chim si ahcun a pial sual cang ee tiah a ti. Amah mit in cun a pa kha mihrut dah khan a ruah cang. Zei ruangah vawlei mi hna cu tangka chawleva an khon lio ah anih a pa kha cu cu dirhmun ah a dir ti lo tikah cun mai hruh a si ko lo maw tiah a ka ti. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, zum lo tu nih kan nun hi a kan zoh tikah mihrut kan lo taktak cu. Zei ruangah ti si ahcun vawlei kal ning in kan kal kho ti lo. Vawlei kal ning cu mah le mah hi a biapi cem ah i chiah i si. Zumtu nun cu mah le mah i ṭhumh a rak si. Vawlei kal ning cu chawva ngeih deuh ah an inn le lo a ṭha deuh, an motor a ṭha deuh, nan zumtu nun cu chawva in Bawipa nih thlaw an chuah tikah na pekchanh nun kha a ṭha deuh. Vawlei mi nih cun mi nih an in bengh bak ah hin cun nangmah nih khan na bengh ve lo cun a ngah lo. Nangmah vengeance na, na lehrulh hrimhrim a hau nan zumtu nun cu mi nih an in bengh tikah ngaihthiam kha mi puitling ah khan kan si cang. Opposite bakin a nungmi kan si tikah le cu lakah cun vawlei mi hna caah khin a ho khi dah mihrut deuh an si kan hruh ning vawlei mit ah kan hruh ning zong khi a degree khi a rak i dang cio i tahchunhnak ah vawlei mit ah a hrutmi cu Sunday i ai pumi pawl hi vawlei mit cun a hrut ko lai. Zeirungah Pathian cu a um lo ci pe an ruah ko cu ta. Kan chaw le kan va biakinn ca kan pekmi hi vawlei mi caah cun hruh bak a si ko. Cu nakin a va hrut deuh rihmi cu innchung khurkhar ah zan fatin ten thla a rak cammi kha an hruh ning kha a zual chinchin vawlei mit in cun. Cu nakin a va hrut deuhmi cu rian le khai kaltak riangmang in kei cu Pathian rian ka ṭuan lai timi kha a va hrut chinchin cang. Cu nakin a va hrut bikmi cu Jesuh Khrih thawngṭha aupi ruang i nunnak a liammi te hna khi vawlei mit in cun hruh taktak a si. A si ahcun mihrut maw kan si, mifim dah kan si timi hi tuni ah van zoh ṭi tuah hna usih law. A zeite khi dah hi kan tuahmi vialte hi a phu ko tiah kan i ti khawhnak cu a si. Hi Pathian ca kan i zuammi million pahnih in biakinn kan sakmi te hna, cheuhra cheukhat kan pekmi te hna, Sunday ah rian ṭuan a ngah ko, nan rian off riangmang in biakinn kan i pumhmi te hna, pakhat le pakhat kan i dirkamh ning te hna hi a phu maw a si, asiloah dah a lak sawsawh men dah a si te lai nak hi zeite khi dah a phutter ti siah cun tuni Bawipa kan thangṭhat i a fapa ngeihchun te kan sual ai ah vailamtahnak a thi i a thawh ṭhannak te bak hi si. Jesuh Khrih hi rak tho ṭhan hlah seh law ka nu le ka pa ku le ka nau hna vawlei mi minung vialte lakah mihrut bik bak kan si. Kan million pahnih biakinn ca sakmi kha hruh hmanh ah hruh lawlaw bak si. Million pahnih man hruh cu hrut taktak khi si. Chun le zan thla kan cam i mission te hna kan ṭuanmi hi hruh a si. Le mah mah bantuk in khan kha khuaruahnak kha Korin mi hna sinah Korin Khrihfabu sinah cun a rak um i ya mah hi thil hi nan tuah zia Pathian nan biak ya nan chaw le nan va Bawipa cah nan hman zia Pathian lei ah kar nan hlan zia vawlei he nan i dang e zia a si lomi thil nan tuah timi biahalnak hi an Khrihfabu a rak um i le cu biahalnak an Khrihfabu a rak um lawng si loin mi zeimawzat nih Jesuh Khrih thawhṭhannak kha an lunghring cang. Kha an lunghrin tikah Paul nih hin Korin kuatkhat a ngan hlei nga relnak 12 a tanglei ah tihin a ṭialmi cu si. Kan chimhmi cu Khrih cu thihnak in thawhter a si ti kha a si caah zeitindah a cheu nih mithi cu nunnak ah thawhter an si lai lo tiah nan ti khawh. Mi zeimawzat cu thih hnuah thawhṭhan um ti lo tiah an rak aupi. Kha thawhṭhan a um ti lo ti an aupi tikah cun zumtu caah ruahchannak a um ti lo i cu ruahchannak a um ti lomi dohnak ah khan cu bet cu lih cu biatak a si lomi dohnak ah Paul nih hi ca hi a van ṭial. Relnak 13 cu nan chimmi cu a hmaan a si ahcun Khrih kha thawhter a si lo ti a si hnga i Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun kannih cu chim awk zeihmanh kan ngei hnga lo. Nannih zong zumh awk zeihmanh nan ngei hnga lo. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, Bible hi na lung a hrin bal ma? Pathian hi a um taktak maw, a um taktak lo maw? Zei ruangah dah Khrihfa kan biaknak hi biaknak dang nakin a va hmaan deuh? Ziah Muslim fa te hna rak si u si law, Muslim pei kan si ko hnga cu. Khrihfa zumhnak hi a hmaanmi maw si, a hmaan lomi dah a si timi biahalnak hi nan ngei bal dak ma? Cu nan ngeih a si ahhin cun cu biahalnak a phi cu Jesuh Khrih a tho ṭhan maw ti si. Jesuh Khrih hi a thawh ṭhan lo ahhin cun Bible hi hlonh bak ning. Jesuh Khrih a thawh ṭhan lo ahhin cun zei biaknak hmanh ngei lo i mah paw ca lawng bak ah i ruat ding. Mah cucu vawlei cung theng vawlei cung tel ahcun duhdim tein nung ve ding. Le cucu kan Paul nih khan aupi mi cu a si. Cun Khrih cu thihnak in thawhter a si lo ahcun zumh ding zeihmanh kan ngei lo. Bible hin hlonh ding, biakam hlunmi vialte hna an chimmi zong zumh lo ding, kan nun zong hi hlonh dih ding timi kha relnak 14 ah khan a chim. Relnak 15 cu hlei ah Pathian cu lih kan chimter hnga. Zeicahtiah Pathian nih Khrih cu thihnak in a thawhter kan ti ṭung i mithi cu thihnak in a thawh ṭung lo ahcun Khrih cu Pathian nih thihnak in a thawhter lo ti a si hnga. Pathian nih bia a rak kamhmi vialte kha a cang lo a va si hnga i Pathian cu lihchim, lih a chimmi Pathian cu biak awk ai tlak lomi Pathian a si hnga tiah a ti. Mithi cu thawhter an si lo ahcun Khrih zong thawhter a rak si lo i cun Khrih cu thawhter a si lo ahcun nan zumhnak cu hlennak men a si hnga i nan sualnak chungin nan tlau ko rih a si hnga. Cu hleiah Khrih a zummi a thi cangmi zong kha an lo tlau dih ti a va si fawn hnga. Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawngah a si ahcun mi vialte lakah zaangfah awk tlak bik cu kanmah hi kan si hnga. Kan Paul nih a timi cu Jesuh Khrih tho ṭhan hlah sehlaw vawlei mi vialte lakah Khrihfa hi zaangfak awk tlak bik kan si hnga. Zaangfak timi khi Mirang holh cun pity a ti. Pity ti duhmi cu tahchunhnak ah na hawipa kha ah ka hawi mai cu tuah hlah law na tuah si cun fahnak an pek lai tiah voi tam tuk na chimh i a tuah peng i cu na chim ning tein a tuah ruangah fahnak a van in tikah na awi tuk bantukin khin phiri timi cu awi bikmi zaangfak sawsawh si loin nek bak dingmi mi zeihmanh ah rel lo dingmi kan si hnga. Zei ruangah hi thil kan tuahmi vialte hi a lakka ah a rak cang dih hnga tiah kan Paul nih a ti. Relnak pakul. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si. Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chungin ai hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak amah khan a si. Zei ruangah dah hi Bible cacang hi a biapi tuk ti si ahcun court room i khi biaceihnak zung i bia an i ceih tikah zei bantuk tette khi dah tette ṭha bik a si ti si ahcun video camera khi tette ṭha bik cu a si. Video nih a van zeihmi kha court i piah a si ahcun oh mah nu nih a tuah, mah pa nih a thah timi kha fiang tein hmuh khawh a si. Nan video camera tette um lo si ahcun minung tette minung an chimmi bia kha cohlan kha si cang. Le minung cio cio ah khin a ho chimmi khi dah zumh awk a tlak bik ti si ahcun biaceihnak zung ah hin a chimmi bia nih amah caah zei miaknak hmanh a um lo. Tahchunhnak ah minung pakhat mi a that tiah bia an ceih. Le cu a that taktak ko tiah a upa bak nih tette khan. A upa nih cun a that lo a ti awk a si. Zeiruangah a upa cu a nau lei a ṭan awk a si i lih a chim bak ding si. Kha lih a chim ruangah amah ca miaknak a um. Nan biatak a chim ca amah ca miaknak cu chim lo sungh ding mi vialte a ngei cucu a naupa court ah tazacuai i biaceih ding a sinak le mithattu a si ruangah dantat ding a sinak kha a va sungh dingmi cu a si hnga. Nain biatak cu a dirpi riangmang i a naupa cu mithattu a si ko e tiah a van chimmi khi biaceihtu caah cun hmual a ngei taktakmi tette si. Okay, mah kha zei ruang dah ka chim ti si ahcun Paul hi mi zeidah a si? Paul cu Judah mi lakah Farasi lawng si loin Khrihfa hi a huat tuk hna i Khrihfa hremtu a si. Nan cu Khrihfa hremtu pa cu zeidah a chim? Amah a hmurka lawng si loin a nunnak dihlak in Jesuh Khrih amah a rak chimmi ka rak huat tuk i Khrihfa hi thah ka rak timh na ko belte in ka mit bak in ka hmuh caah Jesuh Khrih hi amah Paul bak nih a tho ṭhan ko tiah a van timi hi amah Paul caah zei miaknak hmanh a ngei lo. A taktak ngaingai lo cun Judah le Farasi phung bakin chuah a si a hau hnga. Amah caah miaknak pakhat hmanh a um lomi biatak cu zei ruangah dah Paul nih a chimh ti si ahcun Jesuh Khrih a tho ṭhan taktak caah hin a si. Asiahcun Pathian ca i kan tuahmi vialte hi tah hruh maw an si ne asiloah dah a phumi a lak maw dah a si asiloah dah a phumi rian a phumi nun sullam ngei lomi nun maw a si sullam ngeimi nun sullam ngeimi nun a si. Zei ruangah? Jesuh Khrih a thawhṭhannak nih sullam a ngeihter. Jesuh Khrih a thawhṭhannak nih hin zeidah a kan cawnpiak? A pakhatnak, thih hnu pinlei ah zeidah um? Zungzal nunnak a um. Le cu zungzal nunnak a um cang ahcun Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiakmi vialte hi kan i tlaih lawng si loin kan i nunpi ding a si i vawlei mit i hruh a simi kha nangmah le kei nangmah le keimah thlarau mit varmi caah cun fim a rak si i vawlei mit in fim a rak timi hi thlarau lei mit a varmi caah cun hruh a rak si cang. A si ahcun Jesuh Khrih hi a thawh ṭhan taktak ahcun Bible hi biatak a si i Jesuh Khrih a rak cawnpiak le a rak tuahmi vialte hi zumh awk a tlak i le hi Jesuh Khrih vawlei cung a rak tlonlennak ah hin zei hi dah a rak aupi bikmi a si? Nan sualnak i ngaichih u law Jesuh Khrih hi zum u law vancung pennak hi vancung pennak chungah hin lut u ti hi a si. Cucu zeidah ka chim duhmi cu si? A pakhatnak, Jesuh Khrih a thawhṭhannak nih zumtu nun hi a hmaan, a dik ti a kan cawnpiak si ahcun zungzal nunnak hi a um i zungzal a nung dingmi kan si caah hi vawlei cu kan khualtlawnnak a si i vanram hi kan inn taktak a si timi hi a kan cawnpiak. Cucaah cun Jesuh Khrih a thawhṭhannak nih hin mihrut tiah a timi hna hi mi zeidah an si timi hi kan van zohṭi tuah hna lai. A pakhatnak, Jesuh Khrih a thawhṭhan a thawhṭhan ruangah vawlei cung i mi zaangfak bikmi le mihrut bikmi cu a hrin ṭhan lo i Jesuh Khrih khamhnak a co lo i hi vawlei cung ca lawng i a nungmi hi an si. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, vawlei cungah kan buaipi bik dingmi cu hi vawlei cung hi zeitindah kan kaltak lai, hi vawlei cungah zei bantuk tuan biadawh dah kan ṭial lai ti si loin thih hnu pin lei ah Khrih thawhṭhannak ah hin kan tho ṭhan ve lai maw, asiloah dah zungzal thihnak lei ah kan kal lai timi he kan buaipi bik dingmi cu a si. Tuten CE camp zongah kan nau le hi ka cawnpiak hna i le kan nau le ka cawnpiak mi hna cu ka nau le tuten nan sin ka rat tikah hin nuncan ziaza i remh ding menmen ah hin nan sinah ka rak phan lo. Nan sin ka rat tikah chim kan duhmi hna cu Jesuh Khrih hi na zum taktak lo a si ahhin cun hell ram bak na tla lai timi hi fiang lakin ka chimh hna. Le cucu nan sin zongah fiang tein van langhter ka duhmi cu a si. Ka nu le ka pa, kule ka nau hna, vawlei cungah hin ṭih a nung bik tiah ka ruahmi cu ruahchannak hmaan lo ngeih hi a si. Ruahchannak hmaan lo ngeih ka ti duhmi cu tahchunhnak ah Malaysia khin nan um i US kong nan i ruahchan tikah Malaysia hmanh hi tluk in a nuamh si ahcun US cu zeitluk in dah a nuamh chinchin lai timi kha nan ruat. Nan US nan van phak tikah Malaysia nak a nuam lo deuh a si ahcun ruahchan ning lo in thil a cang i hnabei donghnak a chuah. Cu ve ṭhiamṭhiam in ka hin tuzan ah a pakhatnak ah van in challenge kan duhmi hna cu Jesuh Khrih ah hin ruahchannak na ngei i cu na ruahchannak cu a dikmi ruahchannak a si maw si lo timi hal kan duh hna. Zei ruangah ti si ahcun kan ka nu le ka pa kule ka nau hna, Tuzan ah hin pakhat cio Jesuh Khrih na zum maw tiah in hal usih law aho paoh nih ka zum tiah kan ti dih lai. Jesuh Khrih na khamtu le na bawi ah na cohlang maw? Ka cohlang tiah kan ti dih lai. Sihmanhsehlaw bia in hal ṭhan rih ning law tuchun i ai pummi vialte hi van nan kai dih lai maw timi hi bia i hal sih law kan kai dih lai lo timi hi nan phi nan ka phit ning cu a si lai tiah ka ruah. Ya nan zumh dih ko ṭung ahcun van kan kai dih lai lo ti cu na ti ne. A ruang cu Bible nih hin zumhnak hi phun hnih a kan cawnpiak i zaangfahnak tein kan hnulei van ka zul ta hmanh u law a thimi zumhnak, a nungmi zumhnak. Bible nih zumhnak phun hnih a kan cawnpiak i cucu a thimi zumhnak le a nungmi zumhnak cu a si. A thimi zumhnak cu van cu chim lo. Satan hmanh nih a thimi zumhnak a ngei i a ther in a ther tiah James a ngan pahnih a kan cawnpiak. A thimi zumhnak cu zeidah a si ne? Zaangfahnak tein kan hule van ka zuri ta hmun u law a thimi zumhnak cu Pathian kong hngalh a si. Ha, thimi zumhnak cu zeidah a si? A kong hngalh. A kong hngalh hi a thimi zumhnak cu si. Jesuh Khrih kan ai ah vailamtahnak ah a thi na theih a ṭha nangmah kha van an phaktertu zumhnak a si lo. Information lawng thluak lawng i ummi lawng hi a thimi zumhnak cu a si. Cucaah cun Matthai a ngan pasarih relnak 21 ah Jesuh nih warning a kan pekmi cu Bawipa, Bawipa a ka timi paoh vancung pennak ah an lut dih lai tinak a si lo. Khi tikah Pathian rian ṭuantu zong na si kho men, na rian ka ṭuan, khuachia zong na rak ṭhawl khawh men, khuaruahhar thil ti khawhnak Bawipa min in na rak tuah khawh men. Nan khi ni ah kan chim ningmi cu zei ti kha kan hngal bel hna lo. Kan hngal bel hna lo. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, kei cu ka ṭih bikmi cu vawlei cungah hin ka nunnak caah ka ṭih bikmi cu Nupi ton lo zong hi si lo, tuante thih zong hi si lo, sifak zong hi a si lo. Kei ka ṭih bikmi cu ka nunnak kai pek hnawhchan hi a hmaan lo sual lai ti ka ṭih bikmi cu a si. Kei ka ṭih bikmi cu van ka phak te tikah hi pulpit cung i ka aupi mi vialte hi eknak in Bawipa nih fih a nung deuhmi in a ka hmuh piak sual lai ti ka ṭih bikmi cu a si. Cucaah cun Korin chungah kan cawnpiakmi cu na zumhnak in hneksak law Pathian hin na thluak lawng in fiang hlah kan hngal bel hna lo a ti duhmi khi Jesuh Khrih na hmai a dir te tikah tahchunhnak ah nawlte hi ka hngal bel lo tiah ti seh law nawlte a min a hngal lo khi chim duhmi si lo. Nawlte hi zei khua dah a si a hngal lo ti khi chim duhmi si lo. Kan hngal bel lo ti duhmi cu thinlung in kan i thei bal lo ti kha chim duhmi cu si. Kan nu le pa u le nau hna na thluak lawng in nai fianmi hi i rinh citciat lai ci. Thinlung taktak in Bawipa hi na hngal maw? Siahcun zumhnak a nungmi cu zeidah a si? Amah Pathian hngalh taktak si. Kanmah lei kap in Bawipa tiah ti ṭung i amah lei in ka fa tiah auh lo khawh kan si. Kanmah lei nih Bawipa ka pa tiah auh ṭung i amah nih ka fa tiah a rak kan auh bal lo a si ahcun hell ram hi kan ta a si i Jesuh Khrih thawhṭhannak nih zeidah amah khan in kan chim ngam hell ram a um ti hi a kan chimter ngam cu. Cucaah cun kan buaipi bik dingmi cu Kan innchungkhur khar hi kan dihlak in kan min hi zungzal nunnak cazin ah nunnak cauk ah kan min ṭial a si maw? Voikhat cu home crusade an ka sawm. An fapa a ding ei si a tawng. Bawipa zaangfahnak in an fapa cu a ding ei le si a tongmi vialte ai phiat dih lawng si loin tui Bible siang a kai i atu a kum thumnak BTH a kai lio si cang. Le kha Bible siang a van kai a pah in khan a van i thlen le cangka bakin aa thlen ning kha a fak tuk i kha ai thlen ning kha a fak tuk tikah a nu le pa kha cawnpiak pah cang hna ka nu ya Khrihfa upa sorry nu upa si i khaini hna na hmawm ziah ka pa Khrihfa upa hna na si i thlacam na kan hruai bal lo ti hna kha a van hneksak pah cang hna i a biachim a holh rel kha tlawmpal te a nu le pa ca a hak deuh tikah an celh lio le a pa nih a ka chawnh i ka fa sai lo kan fapa ca i cawnpiak kan in sawm ah khan kan i lawm tuk amah belte atu hi a piangthar tuk deuh le lo tlau bak sin ti cu Zohhmanh, nu le pa, nan fale hi an piangthar maw piangthar lo ti nakin hin hawi an tluk maw tluk lo ti dawh nan buai deuh cu. A min hi nunnak cauk ah ṭial a si maw si lo ti nakin a sam zeitik ah dah ai meh lai ti dawh nan buai deuh cu. Makha Jesuh Khrih a thawh ṭhan taktak ahcun kannih nih kan buaipi dingmi cu thih hnu pinlei kha dawh a si cu. Thih hnu pinlei ah aho hi dah van ah an kai taktak lai? Aho hi dah Khrihfa ṭuh an si, a deu an si, a tak a si timi i hneksaknak hi kanmah ca lawng si loin kan innchungkhur khar caah kan ngeih bak awk si. Vawlei cungah minung hi phunli lawng kan um. Kha ka va nolh rih lai. Vawlei cungah minung hi phunli lawng bak kan um. Le cu phunli cungah hin khuazei hi dah na si ve? Kei phun khatnak zaangfahnak tein ka hnulei van ka zu ta hmanh u law. Zum lo tu a si i zum lo tu ka si le si lo ai hngal lomi. Okay, zum lo tu a si. Nan zum lo tu a si le a si lo ai hngal lomi. Khrih thawngṭha a thei bal lomi zum lotu bak an si. Khrih thawngṭha an theih lo tikah zumhnak hi zeidah a si ti an i fiang lo. A pahnihnak zaangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta hmanh u law zum lotu a si i zum lotu ka si ti ai hngalmi. Cu hna pu cu mei zeidah an si? Biakinn zong an phan ve. Na an thinlung an, an, an van i check tikah oh ka piangthar lo hi ta tiah an i ti. An i piangthar bak lo. Hrin ṭhannak kan co lo ti an i fiang. He a pathumnak zaangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta hmanh u law. Zumtu tiah ai ruah nain zum lotu a rak simi kha zumtu tiah ai ruah sihmanhsehlaw a chunglei tak ah zum lotu a rak si. A palinak ah zaangfahnak tein kan hnu le van ka zuri ta hmanh u law zumtu a si i zumtu ka si ti ai hngalmi cu pali cu kan um. Cu pali lakah hi a donghnak te lawng hi van phan ding cu an si. Hi a donghnak te lawng hi Pathian nih hngalhmi kan si. Kan kong cu Pathian nih kan pali ning a kan hngalh dih. Na Pathian nih hngalhmi cu hi lawng hi a si. A fa a cohlanmi cu hi lawng hi a si. Cu pali lakah hin Laimi hi khoika dah kan tam bik hnga tiah nan ruah? Kei cu a pahnihnak hi kan tam bik men ai tiah ka ruah. Zumtu ka si ti ai ruah. Nain kha zumtu a sinak cu hngawng cung lawng, kha zumtu a sinak cu Lai phung le Khrihfa biaknak ai ṭhen lo ruangah ai hei tuah sawsawhmi, nikhat ah minute 5 hmanh thla cam kho lomi, thawngṭha chim lio hmanh ah thawngṭha ngaih huam lem loin phone hna a dekmi, mi pakhat thla cam tik zongah zai lenmi, worship sak tik zongah zai lenmi, Pathian biatak zeitik hmanh ah a chei lomi, zoh dawh sawsawh in biakinn a phanmi, biakinn phanh nain Khrih chungah a um taktak lomi hi kan um kho i cucun nang na si ve sual lai ti ka phang. Khrih rak tho ṭhan hlah sehlaw a zei bantuk minung na si zong ka zeihmanh a poi lo. Nang Khrih a thawh ṭhan taktak cah hin na hrin ṭhan taktak maw? Nan innchungkhur khar nan hrin ṭhan tak maw? Cucu kan buaipi bik awk si. Ziah nu le pa hna, nan fale te an hrin ṭhan bak lo ti na theih ko bu ah hin na ih khawh rih. Na fa hi si a tawng ti seh law cu nit kho ti lai lo. Nan sit tonghnak hmanh in ṭih a nung deuhmi dirhmun cu thih hnu pin le ah zungzal hrem hmun ah kal lai ti hi ṭih a nung deuhmi cu si. Kei ka ih khawh tawn lomi cu keimah ka neihniammi ka family, ka first cousin, ka second cousin, Bawipa zaangfahnak in ka nu nau, ka nu ka pa kan hrin ṭhan dih. Na ka pawng kam minung a hrin ṭhan rih rua lo tiah ka ruahmi an um rih cak hin ka it kho tawn lo i serem lo ngai ngai khin ka um. He pakhatnak Khrih a thawh ṭhan tikah zungzal kong kan ruat lai. Zungzal kong kan ruahmi lakah a biapi cemmi cu Bawipa hngalhmi kan si maw si lo, a nungmi zumhnak a ngeimi kan si maw si lo ti hi si. A pahnihnak. A pahnihnak ah Khrih a thawh ṭhan caah zeidah a biapi cem? A biapi cemmi cu van ah chaw kan i khong maw khong lo ti hi si. Van ah chaw kan i khong maw khong lo. Ka nu le ka pa khuale ka nau hna nan sin ka phak ka khan ka bank account ah hin dollar 50 nak tam hi a um bal lo. Cu ahcun Pathian rian ṭuan hau ve tikah minus laknak hin gas zong rawl awk ngeih loin ka rak i ziah tawn. Ka hawile pawl college an dih ve tikah inn le lo ṭha an cawk, motorka ṭha an cawk. Mitthli tlak mun ka pa sinah ka pa Pathian rian kai mak ko lai. Ka hngar tuk hna. US hna kan van phan ve in nanmah cawm kho lo pi in tin ka um hi cu a si kho lo. Degree zong ṭha te ka ngah. Rian ka ṭuan lai. Ka kal tak lai. Ka pa nih ka fa zungzal ca i khonh. Bawipa nih an cham te hrimhrim lai. An cham te hrimhrim lai. Cu vialte cu ka nunnak hi kai tlaih peng i tuni tiang hi zei ngei lo khi kan hei si ko zongah Bawipa nangmah na rian ṭuan hi ka thih tiang kai thim lai. Zei ruangah vawlei cung sui le ngun chaw le va cu an lo te hrim lai. Nan sushi dawr a lo te lai. Nan inn le lo a lo te lai. Bawipa nih hi vawlei cu a khangh te lai. A hmunmi cu Bawipa ca lawng kan tuahmi a si. Le cucu na theih na ko bu ah hin thlarau thil, vawlei thil, a hmun thil, a hmun lomi thil thim ding a um i ziah hme a hmun lomi thil hi biapi deuh ahcun na chiah. Biathlam a ngan pakul relnak 11 15 kan hmuhmi cu aho paoh hi taklawng in Jesuh Khrih hmai kan dir te lai. Khi tikah aho taktak dah na si Jesuh nih an hmuhsak te lai. Zumtu deu maw na si, zumtu tak dah na si, na sining a lang te lai. Khi ni ah cun thawngṭha chimtu nih na sualnak i ngaichih ti zong kan in au tuk hnawh pi ti la lo. Kha cu a dih cang, velngeihnak caan a dih cang. Khi tikah zum lotu vialte an sual ning in biaceih an si lai. Zumtu vialte Bawipa ca thil ṭha kan tuahmi hoih in biaceih kan si ve lai. Bawipa ca thil ṭha kan tuahmi hoih in biaceih kan si te lai. Khi tikah khi ni thengte khi vawlei cung lawng si loin na nun chungah a biapi cemmi cu kha ni kha si. Na, na high school na dih ni si lo, nupi na ṭhit ni, va na ngeih ni si lo, inn le lo ṭha na cawk ni a si lo, na nun chung i a biapi cem cu Khrih hmai taklawng na dir khi si te lai. Khi tikah Jesuh nih zeidah an hal lai? Zei thil ṭha dah kei caan ah na tuah? Khi Jesuh Khrih hmai ka dir te tikah khin vawlei cungah zeitluk in dah ka min than timi hi ka lung ah a ra hrimhrim lai lo. Zeitluk in dah vawlei ah chaw le va ka rak khon ti ka lung chung zong ka tuak lai lo. Hawikom pa zeizat dah ka ngeih ti ka tuak lai lo. Ka mui hi a rak i dawh maw dawh lo ti hi ka rak ka tuak lai lo. Ka tuah dingmi cu zei Bawipa ca zeidah ka rak tuah? Cu ni i na ruah dingmi cu atu ah hin dakaw nai ruah i na kawlpi ding a si cu. Cu ka ti tikah vawlei hi kaltak ka ti duhnak si lo, nan vawlei hi a pahnihnak ah chiah ka ti duhmi cu si. Cu ka ti tikah vawlei hi zeihmanh kalpi hlah ti ka chim duhmi si lo. Vawlei hi ah hin na um ve caah Bawipa duhning in vawlei ah hin nung timi kha sawm kan duhmi hna cu a si. Bawipa nawl ngeih hi Bawipa nih ni khat khat cu a kan cham te hrimhrim lai. Chikkhat ca lawng hin maw kan i khon lai, zungzal ca in dah nai khon lai. Siacun zeite khi dah Bawipa nih laksawng cu an pek te lai? A nawl na ngeihmi. Le cu a nawl na ngeihmi lakah zeidah a biapi cem pali ka van in au piak ka van in aupi tuah hna lai. A pakhatnak laksawng an petu dingmi cu zeitluk in dah nifatin tein Bawipa he a fekmi hawikomhnak dah na ngeih ti kha biapi cemmi cu si. Zeitluk in dah a bia chungah na lut, zeitluk in dah amah he hawikomhnak na ngei, zeitluk in dah thlacam nun na tui, amah he a fekmi hawikomhnak na ngei maw? Nu le pa hna tampi cu kan ngei lo he. Zong hmanh u law kan fale kan cawnpiak hna tikah kan chimmi hi tuah nan kan ka tuahmi hi tuah hlah ti dawh kan cawnpiak cang cu. Zeitluk in dah a biapi cemmi cu Pathian he a fekmi hawikomhnak kan ngeih. A ruang, zeitluk innchungkhar khar kan pale hna ṭhihruainak kan timh zongah Bawipa he a fekmi pehtlaihnak nan ngeih lo si ahcun nan hmurka lawng a si. Nan hmurka le nan bia lawng hi cu man a ngei lo tuk. Nunnak in chimmi hi man a ngeimi bia cu si. Tuahsernak in chimmi thawngṭha vialte lakah hmual a ngei bikmi cu nunnak in nunpimi thawngṭha bia hi si. Tahchunhnak ka van langhter tuah lai. Michael, where are you, Michael? Come up here, buddy. All right, hurry up, run, run, run. A pakhatnak ah a biapi cemmi cu Bawipa he zeitluk in dah a fekmi hawikomhnak na ngei. A pahnihnak ah na ca a biapi cemmi cu zeitluk in dah Bawipa duhnak hi kan innchungkhar khar in kan tuah. A pathumnak ah zeitluk in dah kan Khrihfabu hi Bawipa duhnak lei kar a hlan. A palinak ah vawlei mi hna caah zeitluk in dah Khrih tette ṭha ka si. Mah bak ka si. Chawva an khontertu cu Bawipa he nai hawikomhnak, na innchungkhar khar Bawipa lei na ṭhithruainak, na Khrihfabu Bawipa lei kar a hlan khawh i thazaang na chuah venak, zum lotu ca i Khrih tette ṭha na sinak kha lawng bak kha chaw nai khonnak a si. Atu cu zong hmanh u law US ah a cangmi kan chimh hna lai. Vawlei cung kip i a cangmi cu Bawipa zaangfahnak in Mirang holh hna kan van ti kho pah ve caah siasai lo thawngṭha chim lai tiah an ti hin cu Indiana le bang hi cu building hmanh nih hin a kan tlum tawn lo. An fale thei hna seh, an fale ṭha hna seh cu kan duh dih cu. Le kan fale an ṭhat khawh nak ding caah cun Pathian an theih hau ti cu kan theih i khah ka fa nang he siasai lo sinah Pathian bia va cawng mu kan ti i kan nih via cu thla cam lo in phone kan dek ko cu. Atu ten nan fale crusade ka tuah hna. Chun ah an caah mitthli tlak bu in nazi pahnih pathum thla ka cawnpiak hna. Ka fa hmanh an si lo. Nan fa ca teh mah lio khan rawl nan ul ma? Mah lio khan mitthli tlak bu in thla nan cam ma? A taksa ca overtime ṭuannak in a thlarau ca overtime ṭuan hi a ṭha deuh lo ma? Ka fa kha siasai lo bia va ngai mu tiah mah vial hi thla cam lo cu ngah lo. Na rian cu a fekmi Bawipa he an i pehtlaih khawh nakhnga Bawipa he pehtlaih nun hi zeidah si ti cawnpiak hna. Ka fa kha ra hi thlacam nun kan cawnpiak lai maw? Ka ka fa nupi na ngeih tikah nupi dawt kan cawnpiak lai maw? Pathian biatak chung i dir kan cawnpiak lai, toidor nun kan cawnpiak lai. Kan nun hi zoh na hmuh lai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Innchungkhar khar cu zeitindah kan ṭhihruai lai? A biapi cemmi Bawipa he a fekmi pehtlaihnak na ngeihnak in na cawnpiak lai cu. Cucu pei kan herh cu. Ka nu, ka pa, ka pa le hna, kan fale kan cawnpiak kho lo, Mirang holh kan thiam lo ti i Bawipa vial bochan lo i kanmah nan kan bochan hi cu a si kho ti lo cu. Siamah le sia le ti lawng hi bochan i nangmah Bawipa nai bochan lo, Bawipa sin thla na cam ve lo cu a ngah lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Okay, thank you Michael. Voikhat cu khi kan thluak hi a hman lo ma kan hruh bia si ka thei lo. An zei maw zat Laimi kan pa le kan nu le cu kan hrut rua tiah ka ruah. Hruh ka ti tikah ka bia cian tuk sual ma. Bible nih hrut timi biafang a hman ve ko caah hmang ko ning law. Voikhat cu an fapa si a tong cu. Hi ka ti tikah live nan nan zei an hmuh ve sual sia zei tiok tha an min belte cu ka chim lem la lo ve. An fapa si a tong le cu an fapa si a tongmi cu an ngaihchia tuk i le an fapa si a tongmi cu an ngaihchia tuk tikah ka sin ah an ratpi i mitthli tlak bu in a fapa mual a fapa kong kha an ka chim. Siasai lo ka fa hi si a tong i kan ngaihchia tuk te a ṭap thluahmah pa an nu ṭap thluahmah a fapa zong ṭap thluahmah Bawipa nih a zaangfah hna i cu bak in cun luatnak a fapa nih a hmu. A pa cu kai lawm tuk e siasai lo a van ti lai ti bak ah a zal ahcun love gift bak hi a van chuah i love gift ka van pek lai ti bak ah ruah lo pi bak in khaini dur bak hi tla sual ko mi cu. Ke cu Bawipa nih a tlakter bak tiah ka ruah. Tahchunhnak ah hei tla i hei tla seh law mu khi ai ai theihter lo bantukin hei um hnga i a rannak in a lak khawh hnga. Nain a khi a pummi te khi si kaw a va ril a va ril le a kawlnak bak hin keimah nih ka bawmh ve cu ka khin um kha va la kha ka ti. A ra i ka thinlung khan khi zei kan ti la ai nuam ti lo. Ka pa na fapa ṭhutnak te khan rak ṭhu. Tunai mitthli tlak bu in na fapa ca thla kan campiakmi kha nangmah ca kan in campiak lai. Ziah Bawipa sin i thianghlim nun, Bawipa ca i zumh awk tlak nun cu ya na langhter lo. Mi hrokhrawl pa tiah ka bia fah ning hi cu bak in cun a sualnak hi Khrihfabu hmai ah ai phuan. Bawipa nih a canter bak tiah ka ruah. Cucu dawkaw nu le pa tampi kan si cu. Jesuh Khrih a thawh ṭhan taktak ahcun a biapi cemmi cu kan fale hi degree sangsang an va ngah nakin Bawipa he an i naihniam i hrinṭhannak an co i an duh bikmi cu Bawipa a si khawh nakhnga nu le pa nih Bawipa duhnak khan nan kan hmuhsak piak a hau cu. Thlarau thil kha a biapi cemmi cu si. Khrih a thawh ṭhan ruangah tho ṭhan hlah sehlaw i pum bak lo ding. Khrih hi tho ṭhan hlah sehlaw kei cu business ka tuah lai, million ka tuah ka ngei lai, inn lo lo ṭha ka cawk lai, zeihmanh midang ca zong ka nung lai lo. Mah bak khan nu duhdim nun cu si lai tiah ka ruah. Nang Khrih a thawh ṭhan caah thlarau thil a um i thlarau thil a ummi lakah a biapi cemmi cu Bawipa he a fekmi pehtlaihnak ngei, innchungkhar khar Bawipa duhning in hruai. Mah khan nan rian lianngan bik a si. Nan innchungkhar khar nan fale hi Bawipa le kar nan hlanpi maw nu le pa hna? Vitin bia ka van hal rih tuah lai kar nan hlanpi maw timi nak hmanh in kar hlanpi hmanh hin nan duh ma? Kar hlanpi nan duh maw? A biakinn phanh sawsawh ka ti duhmi si lo ah. Tahchunhnak ah fa nan ngei i na zoh tikah nikhat hmanh ah minute panga thla cam lo tikah na thinlung a kekkuai maw ka fa? Ziam he hi tluk in Bawipa nih an dawt. Hi tluk in Bawipa dawtmi na si ko na Pathian thla na cam lomi hi a zeitindah si khawh lai tiah na thinlung hi Bawipa a duh lo ruang hin an kekkuaiter bal maw? Asiloah dah hawi a tluk lo ruang sawsawh ah dah na thinlung a kekkuai? Voikhat cu an pa pakhat nih hin crusade ka tuahnak ah ka fale ka nau le Bawipa caan ṭuan ko u. Indiana khin mino 30 ka ngei hna. January thla ah mission ka va thlah hna. Muslim ram ah cu 30 cu luphum ai timi pathum an um. Khrih thawngṭha ruang bak ah. Cu lakah an pa pakhat cu an fapa ca thiam ngaimi si i siasai lo nangmah cawnpiaknak in kan fapa hi Bible siangkai ai tim i ani cu ca thiam tuk le doctor hna a si khomi si le a paam tuk tiah ka ruah ti cu. Khrih tho ṭhan hlah sehlaw a paam tuk ko hnga. Khrih tho ṭhan hlah sehlaw doctor va si seh. Nang Khrih a thawh ṭhan ahcun taksa damnak in thlarau damtertu kan herh deuh. Ka pa, na fapa hi missionary siseh, thawngṭha chimtu siseh, thlarau pakhat tlai seh law, kha thlarau pakhat a tlaihmi kha vawleicung doctor vialte an lahkhah nakin a sang deuh. Mah kha nai fiang maw? Cun kan nih te kan fiang maw? Bawipa lei ah kar kan hlan taktak maw? Thih hnu pin lei ah Bawipa ca chim ding kan ngei taktak maw? Nan hmai ah a dirmi Sailo hi minung caah cun mihrut a si. Mi zeimawzat thlarau mit tlau lo ca au lomi caah cun mihrut ka si ko lai. Kei cu Bawipa nih a ka au i a ka fial i na lu i phum kai phum bak. A ruang Khrih a tho ṭhan, a thawh ṭhannak cungah ka dir, a thawh ṭhannak nih thlarau thil a um, zungzal nunnak a um ti a ka fianter caah kei ka nun cu Bawipa ca i nun lawng hi si. Cucun na chim ngam ve maw? Cucun mifim bia, cucu Pathian biatak cung a dirmi bia cu si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah cun ka nu le ka pa kule ka nau hna vawlei mi hna nih kan nun an kan zoh i an kan amen khawhmi hi cu a si kho ti lo. Indiana ah khin Satan a biami pa Falam pa um cu Lai pa ti ko seh. A nu Falam a pa kha Hakha si ani kha Falam holh holh ca khan Falam ka van ti nak kha si. Satan a biami pa um Lai pa. A nu nih khan rak cawnpiak law ka fapa hi tiah ti ka va cawnpiak i anih cu ka hin 666 tattoo ai suai. Cucun Satan tazeihpi khi khi ve lo necklace khin ai tuah i ziah ka nau Satan cu na biak ka van ti tikah zumtu Khrihfabu a rak cawlcanghnak ah a lung kha rak fak tuk le kha a lungfahnak ruangah Satan biak tu khi a rak si. Kan i cawnpiak le ka hlawhtling kho ti lo. Nan cu kan naupa te nih a ka timi pakhat ka uar ngaimi cu siasai lo ziam he nanmah Khrihfa biaknak cu Lutheran a ka tim. Nanmah Khrihfa le kannih Satan biami cu kan i dannak cu Pathian ni lawng si. Pathian ni ah Satan ka bia, Pathian ni ah Jesuh nan bia. Nikhat ni niruk ni kan kawlmi, kan dawimi, kan lemhmi, kan zohmi, kan ngeihmi, kan thinlung nih a ruahmi ai khat dih. Kha. Mah cu kan si ko cu. Khrih a thawh ṭhan caah hin zungzal nunnak um. Kan cu vancung rammi kan si cang. Vawlei kan khualtlawnnak a si. Ziah kan khualtlawnnak vawlei hna nih kan nunnak an amen khawh peng rih. Ziah anmah bia kan chim peng rih. Ziah anmah mui kan lawh peng rih. Ziah anmah nih a biapi cem tiah an ruahmi hi a biapi cem ah kan chiah peng rih. Vawlei nih amen khawh lomi nunnak kan ngeih awk a si. Khrih a thawh ṭhan ruangah. A donghnak bik ah Jesuh Khrih a thawh ṭhan ruangah nang le kei cu a hmunmi ruahchannak kan ngei. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, Jesuh Khrih a thawh ṭhan ruangah hin a hmunmi ruahchannak kan ngei i hi Bawipa ca i kan tuahmi vialte vawlei ca i mihrut hruh bia hi hmual a ngei bak te lai, sullam a ngeimi thil a si te lai timi ruahchannak kan ngei. Harnak nih tei khawh lomi ruahchannak, ruahchannak timi hi a biapi taktak. Zeitluk in dah a biapi ti si ahcun naite World Cup ah khan Messi le France kha an van chuih i kei zong kha ka zoh ve thawngṭha chim ka chim hlan deuh vak si i thawngṭha chim hlan in thla ka cam tawn nan mah nih theng te ka cu ka cam kho ve lo kei kha Messi nih ong ve si lo ti kha ka duh tuk Messi kha ve lo a thiam bikmi a sinak mu mirang holh kan van hlan si cun goat a sinak kha van langhter si ti kha ka duh ka van aupi ve nain France nih an van goal ṭhan tikah olok chongpi khin ka um. Overtime an kal Messi nih a van goal cucu Mbappe nih penalty a van chuih chat ah a ṭhu zong ka ṭhu kho ti lo. Zaangfahnak ten kut kan van thlir tuah lai i naiten World Cup hnu ah cun kai lawm bak ko timi kut thlir tuah hna seh. Messi ṭapeh pawl kha kut kan thlir tuah hna lai. Messi ṭapeh pawl, ah, okay. Kai lawm bak lo timi Ronaldo ṭapeh pawl kha kut van thlir tuah. Kai lawm bak lo, ah, okay. Ka thin a phang, ka thin thlalau pi khin kan um. Nan atu ni ah kha World Cup bak kha zoh ṭhan ning law ka thin phang ti lo ma? Phang ti lo lo. Zeiruangah? A phi ka theih cang. Messi nih teinak a co lai, a phi ka theih cang. Zeitluk in Mbappe nih goal ṭhan zongah, penalty si zongah kan hna a ngam khawh tuk lai ning he atu cu. Ka chim duhmi cu kan nunnak hi kha bantuk kha si. A karlak ah kan sungh caan a um. A karlak ah teinak kan hmuh lo caan a um. A karlak ah harnak nih den caan kan um. Na kannih cu zeidah kan theih cang? A donghnak phi kan theih cang. A donghnak ah Khrih a thawh ṭhan ruangah kannih zong thihnak nih tei lomi nun kan ngei ve te lai. Cu ruahchannak nih cun harnak a kan teipiak khawh. Cu harnak nun cu na ngei ve cang maw? Khrih a thawh ṭhan ruangah hin thlarau thil ah hin ai hruhpimi na si maw? Bawipa nih mifim tiah a timi na si cang maw? Zungzal ca a ruatmi na si cang maw? Tuni kan chimmi bia hi kan dihlak Bawipa nih theihthiam khawhnak fimnak kan pe ko seh. Cohlan duhnak lungthin rak kan pe ko seh. Cun a tak in tuah khawhnak rak kan pe hram ko seh. Se kan dihlak in thla kan van cam kan van cam tuah hna lai i thawngṭha chim ngeih tikah hin a ṭha tuk e thazaang ngah tuk ti cu kei cu a ka neng pah cang. Kai nunpi bak lai ti cu theih ka duh bak. Nai kha Zakia kong kha kan an van piah i Zakia cu Jesuh nih khurang in rak ṭum a van ti bak in khurang in a ṭum. YouTube khi va zoh hmanh u law Laimi lei na Hakha le Thantlang lei thawngṭha chimtu kan view khi tam ngai cu. Thawngṭha chim ngai kan ṭhawng ngai cu Laimi he. Amah belte kan ngeih ning tluk in hin kan i nunpi rih rua lo tiah ka ruah. Ngeih lei lawng sen nunpi le kan ṭhawn a hau cang. Zaangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta hmanh u law thawngṭha kan ngeih lio nakin thawngṭha kan ngeih hnu i kan tuahmi a biapi deuh. Hi lio cun amen ti cu a ṭha bak. Na khi na chuah hnu i va amen kha ṭha deuh tiah ka ruah. Hi nan van ṭin le cangka bakin tuzan hi zei meh dah ka chuan lai ti zong kha rak ruat bak hlah. Nan ṭin le cangka bakin a siasa lo i kum thum hnu ah pei a der deuh hi a thau deuh hi ti zong kha rak ruat hlah. Siasa lo nih chimmi hi kan innchungkhur khar ca keimah ca hin nunpi ka hau ti kha i ruat lo thla rak cam. Nunpi khawh rak i zuam. Sia kan dihlak in kan mit van i chinh hna usih law keimah nih a thang in ka cam lai i nanmah zong nan lungthlin tein thla rak cam ve law nanmah le sarem ning cio in thla nan cam tuah lai i.